ADC Peren K Rangding Hegui ke allegedly Saturday rati physical assault kura opor Peren police pra charjun ke dhurishe. Kunba manu khan pra village youth nishina kuri kene Peren ADC ke assault kura opor Jalukie Bay Youth Organization pra kun youth ke bhi itu rati duty kuribole rakha nai koishe. Phek Mothers and Widows Association laga 16 member team kun Delhi te National Integration Tour kuri kene ahishe, tai khan ke Assam Rifles pra Monday din flag in kurishe. Rajasthan te ticket nadia nimite andolon kuri kene party office bhangai dia opor BJP pra choita workers ke suspend kuri dishe. Hello viewers, apni sob ke NLTV Roundup te swagat janai ase. Ami Gopika, ahibi eta news sai lobo. ADC Peren K Rangding Hegui ke allegedly Saturday rati physical assault kura opor Peren police pra charjun ke dhurishe. SP Peren Manish Bhartia pra koa hisab ADC pra report kurishe, koishe ki tai aro ekta mota Dimapur pra Peren jai thaka homoi NH 129A Jalukie Bay village area te kunba manu khan nisha hoi kene gari rukhaishe aro physically abuse kurishe koishe. Etu opor Jalukie Police Station te routine case file kuri kene jaanch shuru kurishe. Etu homoi charjun ke pehchan kuri kene SDPO Jalukie pra loi kene squad ekta pra bisari kene suspect khan ke dhurishe. Etu piche te accused khan ke Chief Judicial Magistrate osor ani kene sob legal aro medical procedures kura piche custody te luishi koishe. October 21 te kunba manu khan pra village youth nishina kuri kene Peren ADC ke assault kura opor Jalukie Bay Youth Organization pra safai dishe. Sunday din organization pra press release ekta di kene koishe ki itu rati tai khan to kun youth ke bhi duty kuribole rakha nai. JBYO koishe ki tai khan laga jurisdiction te enika bia kam hua to swikar na kure. Itu logot ADC opor enika bia hadsa hua opor organization pra afsos janaishe aro ninda kuri kene gulti kura khan opor kanun hisab kadam uthabole binti kurishe. October 21 rati te kunuba manu khan pra allegedly Peren ADC ke assault kura opor Jalukie Students Union pra khushi napa janaishe. Office opor enika bia kam kura to swikar kuribo napare koi kene union pra ninda kurishe. Itu logot union itu bi koishe ki civilized society ekta te enika unlawful kam karone eku jaga nai aro aha din te enika hadsa nahobo nimite pura kosis kuribo koishe. Peren ADC K Rangding Hegui ke October 21 rati te allegedly assault hua opor Peren Town Youth Organization pra ninda kurishe. PTYO koishe ki society pra shanti pra mili kene thakibole bisari thaka homoi enika government officer ekta opor bia kam kura aro jivan ke khatra te dhala kam kura to ekdam swikar kuribo napare koishe. Itu logot itu hadsa pra district te youth sob laga naam bia kuri dishe koi kene khushi napa janaishe. Assam Rifles pra Monday din Nagaland pra Delhi te ja National Integration Tour khan ke swagat kurishe. Phek District laga Mothers and Widows Association laga 16 member team National Integration Tour bhitor Delhi pra Agra te jai kene wapas Pradesh ahishe. Itu tour to 9 din journey thakishe aro tai khan tate National War Memorial, Rashtrapati Bhavan, Red Fort, Lotus Temple, Shastri Bhavan, Taj Mahal khan te jaise. Etu logot tour te tai khan Union Minister for Women and Child Development aro Minority Affairs Smriti Zubin Irani ke bi log kuri paise. Inspector General Assam Rifles Major General Vikas Lakhera pra tai khan ke sob manu mil milap te Naga society ke uthabole aro enika tour te hissa lobole encourage kurise. Traveling, apuni Nagaland thake time te to bosti bosti jai na. Phek pora Kohima aibo, Kohima pora Dimapur jabo, aru wapas jai jabo. But world belongs to the God. Itu world to Ishwar laga ase. So apuni, you have all the opportunity to travel because traveling mane knowledge. Aru manu khan ke understand koribole to beshi easy ho jai. Ami khan laga bhabna to ki ki ase, kinika hobo manu khan, beya hobo na bhal hobo. Hale bi apuni to nijor suku pora saise. People are same everywhere. Manu khan to alag nohoi. And who better to understand than mothers? Ama khan to bacha bukhe, parivar ke sai. They are the bedrock of society. And especially Naga maiki khan, mothers, they are the backbone of the state of Nagaland. Apuni khan to kheti bi kam kore, bacha khan ke bi sai, kam bi kore, official kam, government laga kam, sab kore na. So you are the strength, and women all over are the strength of society. And it's very, very important. Etu to ami khan to hodai jawan chokra khan ke engage kore na, young people. But we forget, young people forget that the older people have experience, knowledge. Aru khushi pai kena aise, knowledge manu khan ke dikhise, olop understanding hoise. So nothing better than that. And future te bi ami khan pura, we will engage the elder generation of Nagaland. So the second tour bi jabo from Rozazo Bosti pora. To itu Satakha, Rozazo, itu laga area te na, 24 bura khan aru generally older people. Koi nishina ami khan ja khan, tour ja khan, sob bi ama khan ase, aro kunba tu widow ase, koi nishina. Ami khan tu hole, manu bishi tu itu bar tu first time ase. Kobo napare, kunba manu khan karne tu first and last hobo pare. To ami khan tu bishi lucky ase kobo paribo. Itu moka tu hole tu ami khan ke specially dusra khan ke nadi kene ama khan ke dia khan tu ami khan ekta luckiest ase enia kobo pare. To ami khan bishi khushi pura opportunity itu avail kuribo parishe. Aro enjoy koria ekla nohoi. Aro hole bi ami khan sundur jaka itu khan dikha eneka khushi pai ekla nohoi ne knowledge bi ekta bishi gain hoishe koi kena ami khan itu bhabi ase. Ami khan itu memory khan tu hole mon te rakhibo aro future te hole bi itu hodai bhabi kena eneka lifetime ami khan laga ekta memories itu treasure kuri kena jabo. Traveling. Retail market te kha saman laga rates uthi thaka homoi anda laga dam bi uthise. Jua sal khan te janta khan anda do 5 taka nohoile bi 6 taka pra kini thakise. Hoile bi itia do anda ekta te 8 taka hoise aro carton te 1350 ase. NLTV pra itu mamla opor ekta egg dealer Zakir Hussain ke Monday din kotha kura homoi tai koise ki production do poila pra komti hoise aro requirement do bishi uthi ase. Etu tu asol tu anda tu duita side pra ahe, ekta tu Andhra Pradesh la ase, ekta tu Punjab, Haryana la. To middle te Punjab la rate tu olop down thakise. Etu time te Andhra la rate tu up thakise. To etu eneka hoi thake, ketia tate bisi hobo, ketia ekbar Andhra te komti hobo. To etia la time te tu Punjab la rate tu high ase, bisi ase, Andhra bi bisi ase. To this year tu anda short wala reason tu rate bisi upor ja la reason tu etu ase. Lockdown time te tate farmer khan chutu chutu farm thaka tu etu khan tu bon hoi jaise. Etia dangor farm khan hi bachi na ase, dangor dangor etu automatical farm khan koi. To mal tate pura crisis hua karne yate distribute time te manu khan lobole manu tu bisi hoi jaise, aro mal production tu kumti hoi jaise. Etu pura rate tu up jai ase. Etia tu Andhra la rate tu ami etia etu bill ase, etia aji laga etu apni ke dikha tu olop age te yate likhi na ase 1310 rupees ami khan la tu yate la kina rate puri ase posting tu. Hoile bi ami khan yate sell kura tu 1320, 25, 30 tak manu khan ke di ase. To tate ena hoi kena age Dimapur te jai na ki hisab te sell hoi ase, etu tu ami khan kobo napare. Kintu yate la tu iman taki ase. Khan to medium anda ase na, 1280 medium to. Ar dangor to ase 1300. Dangor to 1300. 160, 170 eneka plate te di thake. Carton dise apni 1280. Ami khan to plate bikri nokore. Ami khan to carton e bikri kore. Etu nimite ami khan 1280 medium to, dangor to 1300. हम लोग तो डिमापुर से लाता है। डिमापुर तो होलसेलर है, उन लोग से लेता है हम लोग। ऐसे तो अभी तो ज़्यादा दाम हो गया, इसलिए तो कितना होगा, 1320, 30 ऐसा चल रहा है। वो 1350 रुपये बिक्री करता है बड़ा वाला में। एक पीस में हिसाब करना पड़ेगा, हम लोग को तो पीस नहीं बेचता है। Etu to Dimapur te Durga Puja bishi dhumdham pra manai thaka homoi dukan wala khan karone etu sal laga puja toh iman ekta bhal nohoi. NLTV pra dukan wala khan ke puja homoi bikri khan toh kinika jai ase huda homoi kunuba dukan wala koishe ajikali manu khan online shopping kura pra bikri khan iman bishi hua nai. Kunba dukan wala koishe etu sal laga puja season pra age sal hi bhal thakishe. Nagaland te Assam laga alag alag jaga pra puja homoi bazar kuribole aha khan pra koishe age pra etu sal toh saman khan laga dam toh bishi hoishe. तो आप ये आजकल दुर्गा पूजा का सीजन है, तो आपका दुकान का बिजनेस कैसा है? अच्छा चल रहा है ना, कैसा चल रहा है? उतना खास नहीं है, थोड़ा। कस्टमर ज़्यादा नहीं आता है? पहले जैसा सेल नहीं है कि ऑनलाइन में सब लेता है आजकल। अच्छा, तो लास्ट ईयर भी ऐसा सेम था ना, या this year थोड़ा अलग चेंजेस हो गया? अलग चेंज हो गया। Business tu besi biya ase, age sal para na. Business tu besi thanda ase, manu nai market te. Ja sal para tu itu sal hi bishi biya ase. Besi biya ase, hoi, hoi. Etia tu besi thanda ase market. Apni khan Durga Puja mani thaka tu kina mani ase? Ekdom moja manise. Bhal mani ase? Hoi. Ami khan to aise berabole, hole bi ekbar marketing kori kena jabo. Acha, kote kuntu jaga para ahila ase apni khan? Etu Khatkhati para aise, hoi. Iman to dekha nai, olop marketing e kori ase. Durga Puja कैसा मान रहे हैं आप? हाँ, अच्छा मान रहा है। आप कहाँ से हैं? हम सिलचर से हैं। सिलचर से हैं। हाँ। अच्छा, तो दुर्गा पूजा का फेस्टिवल का सीजन है, तो सामान का दाम कैसा है? बढ़ा, ज़्यादा हो गया ना, कमती हो गया? ज़्यादा दिखाई दे रहा है। अभी सिलचर से आया मार्केटिंग करने के लिए, ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो आपका ओपिनियन से दुर्गा पूजा लास्ट ईयर अच्छा था ना, this year अच्छा है? वो ईयर अच्छा था। तो आप Prime Minister Narendra Modi toh October 30 din Mizoram laga Mamit town te jabo nishina ase. Mizoram te ahi thaka assembly chunaw nimite BJP candidates khan karone campaign kuribole ahibo nishina ase koishe. 40 member Mizoram Assembly nimite chunaw toh single phase te November 7 te din hobo aro December 3 te vote ginti hobo. Sikkim te flash flood pra dangor nuksan kura piche te Indian Army troops, Border Road Organization, Civil Administration aru tate laga manu khan mili kene North Sikkim Bridge juribole kam kuri ase. Khobor hisab BRO pra main Royut Mangan Tung Chungthang teo banabole kuri ase koishe aro tai khan sob mili kene Mangan Sanglang Theng Chungthang laga Royut to banabole kosis kuri ase koishe. Poila bridge to Sunday din khotom kurishe aro dusra bridge to October 27 te khotom hobole umid ase. Connectivity aro network barabo nimite Ministry of Railways pra Meghalaya laga Mendipathar te 2024 te Vande Bharat Express service launch kuribo koi kene elan kurishe. Khasi Jaintia Hills te railway project khan opor ninda kuri thaka homoi etu development to anishe. Railway to March 2024 tak te sob milai kene 75 Vande Bharat train introduce kuribole bhabna ase. Bharatiya Janata Party pra Monday din choita workers ke Rajsamand te party office ke bhangai dia opor suspend kurishe. BJP pra Rajasthan Assembly election karone second list te 83 candidates list ulai dishe aro tate atta lawmakers ke ticket nadia opor andolan kurishe. Etu homoi protester khan pra party office ke bhangai dishe. Chittorgarh laga lawmaker Chandrabhan Singh Akia kun ke ticket dia nai, tai koishe election date independent pra etia contest kuribole faisla kura nai aro tai kali tak rukhibo koishe. Akia koishe party khan pra tai ke consult kura nai aro tai ticket pabole pura bhabi thakishe. Etu logot Jaipur te Sanganer lawmaker Ashok Lahoti laga supporters pra BJP office bahar andolan kurishe. Protesters pra BJP State General Secretary Bhajan Lal kun bahar laga ase, tai ke ticket dia nimite ticket withdraw kuribole mang kurishe. Delhi Police pra Saturday din Gurpreet Singh ke Swiss maiki ekta ke murai dia laga ilzam pra giraftar kuri kene thaka opor aro bishi khulasa hoi ase. Police pra chanbin kuri kene jani paishe ki Singh to poisa aro human trafficking laga mamla te jura ase. Police pra Singh laga ghor pra 2 crore pra pa piche te aro raid mari kene kunba crores aro paishe. Police pra income tax officials laga hath pra etu poisa aha laga source bisaribole modot loishe. Chanbin kura homoi Singh to alag alag maiki logot noksa aro videos khan utha dikhi paishe aro etu karone Singh to human trafficking te hath thakibole sak kurishe. Pradesh laga BJP President Benjamin Yepthomi ko People's Democratic Alliance Coordination Committee laga co-chairman nimite appoint kurishe Monday din. Etu appointment to governor pra kura ase aro etu to cabinet minister laga status te ase kuishe. Etu hapta October 29 din partial lunar eclipse hobo kuishe. Press Information Bureau pra kuishe ki moon laga obscuring to midnight phale desh laga sob jaga pra dikhi pabo. Space.com pra koa hisab etu to Europe, Asia, Australia, Africa, North America, North East, South America, Pacific, Atlantic, Indian Ocean, Arctic te dikhi pabo kuishe. Israel Defense Forces laga representative Major Doron pra Monday din kuishe ki Hamas pra Israel ke hamla kura homoi Israel to security logot intelligence, military aro kisim kisim fronts te fail hoishe. Doron pra etu bi kuishe ki security structure laga failure te independent inquiries lagi ase. Etu to Israel khan karone aha task te ekta lesson hobo kuishe. Israel pra chhanbin itia nohoi kine olop mohina piche te kuribo aro enika hadsa aro nahobole mon aro bhabona sob di kine sob layer te chhanbin kuribo koi kine Doron pra kuishe. There's no question that Israel failed here on many levels, on the military sphere, the intelligence sphere, on many, many spheres. And for us as a country, what we will do, but not now, we have to do this in a few months, we will tear open our hearts and our minds and investigate every single layer so that we get better and never allow this to happen again. So viewers, NLTV roundup te itia nimite imane khobor ase.